Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün evdeki banyolardan bahsedeceğiz. Banyolarımız bizi zehirliyor mu? Tabii ki zehirliyor. Neden? Birçok yönü var. Onları anlatmaya çalışacağım. Bir kere bu yeni moda duş kabinler var ya, çıktı ya. Duş kabinlerden önce de biliyorsunuz duş perdeleri vardı. Bütün bunlar rutubetten küfleniyorlardı efendim. Ve de ortalığa küf yayıyorlardı efendim. Duş kabinleri de öyle. Ve tabii bu küfler olduğu zaman titiz hanımlar ne yapıyor? Onu temizlemek için çok aşırı derecede çamaşır suyu kullanılıyor. İşte o çamaşır suyu kullanıldığı zaman da hem duş kabinlerinde hem tuvaletlerde, lavaboda hakikaten havaya karışıyor. Çamaşır sularının içinde o kadar büyük ağır metaller ve zehirler var ki bunlar insan vücuduna bir lokma dahi yapamayız. İşte bunlar hakikaten bizi zehirliyor. Sıcak suyla da yıkandığımız zaman, tabii ki yani işte ılık su, sıcak su ne diyorsak, banyo yaptığımız zaman bu temizlenmiş olarak size sunulan banyodaki efendim o zehirli deterjanlar sıcak suyun da etkisiyle havaya karışıyor. O halde bunların içinde bulunan bromür ve de bu çamaşır sularının içinde bulunan klorür hakikaten vücudumuza girdiği zaman bir zerresinin dahi canlı bir organizmada, yani insan vücudunda bulunmaması gerekiyor. Bunları soluduğumuz zaman işte bazı hastalarım diyor ki ben duştan çıkınca burnum tıkanıyor, akıyor. Her duştan sonra ben hapşırıyorum. Bütün bunlar o banyonun içinde küf olduğunu, siyah küf olduğunu ve de ayrıca kimyasal zehirlerle yüklendiğini, çamaşır suyu zehirlerle yüklendiğini bize gösteriyor. O halde ne yapacağız? Şimdi yeni moda evlerde pencereler açılmıyor kardeşim. Biz Akdeniz ülkesiyiz. Banyonun penceresi açık olacak, dışarıdan hava girip çıkacak. Onun için rutubet olmayacak. Ben İngiltere'de çalışırken işte duş yapıyoruz. Pencereleri falan kapıyoruz. Pencereler açık. Bakın kuzey ülkesi İngiltere'de, İskoçya'da pencereler açıktır, kapanmaz. Hava girsin diye. Ben de duştan sonra şeyi kapatıyordum, şeyi kapatıyorduk. Ev sahibi geldi, dedi ki, Doktor Karatay dedi, banyodan sonra dedi bu pencereyi açacaksın ki dedi, rutubet dışarı gitsin, bir şeyin içinde kalmasın. Biz onun için dedi, her banyodan sonra mutlaka pencereyi açar, öyle çıkarız dedi. Siz de lütfen bunu yapın dedi, beni uyardı. Bakın kuzey ülkesinden bahsediyorum. Pencereler açıktır. Biz Akdeniz ülkesiyiz. 150 kat binalar, açılmayan pencereler, banyolardaki kapalı banyolar, dışa açılmayan banyolar, yok efendim havalandırmalar bilmem neler, onlar daha tehlikeli. O işte havalandırmalar veya efendime söyleyeyim klimalar havalandırmak için, suni oksijen vermek, bunlar çok daha tehlikeli. İşte hastalıklarımızın sebebi, vücudumuzun zehirlerle yüklenmesinin sebebi. Ki bu zehirler ne? Zehir diyoruz ama ağır metal. Ağır metaller vücudumuza giriyor. Yani çamaşır sularında bulunan veya küflerde mold diyoruz. En tehlikeli mantar diyoruz. En tehlikeli vücudumuza yapıştığı zaman bütün sağlığımızı ve bağışıklık sistemimizi yok eden maddelerdir. Ağır metaller nede de var? Ağır metaller bütün sıvı sabunlarda da var. Ağır metaller nede de var? Deodoranlarda da var. Başta alüminyum, kadmiyum. Bunlar vücuda girdiği zaman hücrelerimizin içine giriyor, yerleşiyor. Ve oradaki hücrenin çalışmasını durduruyor. Normal çalışmıyor. İşte bütün bunlar hepsi bir kısır döngü gibi banyolarımızın bizi zehirlediğinin belirtisi. Eğer duştan sonra veya banyodan sonra hapşırıyorsanız bilin ki zehir soluyorsunuz. Eğer duştan sonra hakikaten öksürüyorsanız, burnunuz akıyorsa bilin ki o buharlı havadan içeriye maalesef zehir girdi. Bu ağır metaller girdi. Ağır metallerin ilk
bozduğu organımız ne? Vücudumuzun en önemli detoks organı olan karaciğer ve ikinci en önemli detoks organı olan böbrekler. Çünkü karaciğer bunlara karşı çalışıyor detoks etmek için. Hani şimdi bir detoks modası var ya efendim. İşte vücudumuzdaki karaciğer bunları yapıyor. Ve biz bunlara ağır metalle yüklersek, deterjanlarda bulunan ağır metallerden bahsediyorum. Sıvı sabunlarda bulunan ağır metallerden bahsediyorum. Ve banyoda bulunan küflerden bahsediyorum. Bütün bunlar vücuda girdiği zaman bağırsak floramızı da bozuyor, midemizi de bozuyor, tiroidimizi de bozuyor, karaciğerimizi de yüklüyor ve bunlar yavaş yavaş birikiyor. Yavaş yavaş birike en sonunda bir yerden vücutta patlak veriyor, hastalıklar ortaya çıkıyor. Böbreklerimizi de bozuyor. Bunlar da mutlaka hakikaten özellikle çocuklarımızda, o genç vücutlarda, daha karaciğeri tam gelişmemiş olan çocuklarımıza bunları maruz bıraktığımız zaman çocuklar 30-40 yaşlarında, kız çocukları erken menopoz, sık sık adet görememe, erkek çocuklarımızda sivilceler, işte erkek çocuklarımızda sperm azlığı, bütün bunların sebebi hormonal normal çalışan siklüsün inkıtaya uğraması. Hormonallerin gerekli hormonların üremesinin durdurulması. Onlar durdurulunca ne oluyor? Tabii bütün hücrelerimizde de hakikaten bozukluk meydana geliyor ve dışarıdan gelen her türlü zehirli maddeye de açık oluyoruz ve hastalıklarımız devam ediyor efendim. O halde banyomuz çok önemli. Peki o zaman ne yapacağız? Banyomuzu, tuvaletimizi çamaşır suyuyla yıkamayacağız. Senelerden beri söylüyorum. İngiliz karbonatı, sirke çok önemlidir. Tuvaletleri konuşalım. İdrar yapıyoruz. Büyük abdest yapıyoruz. Vücudumuzdan çıkan idrar, vücudumuzdan çıkan dışkı diyelim, dışkımız. Niye mikroplu olsun ki? Sizi korkutuyorlar ilanlarla. Çünkü bu ilanlar için programlanmışlar. Halkı nasıl korkutalım da satalım diye. İçimizden çıkan idrar niçin zehirli olsun? Biz zehir mi üretiyoruz? Veya içimizden çıkan büyük abdest niçin zehirli olsun? Çekersin gider, bir daha çekersin gider, bir de bir su dökersin sabunlu, bitti. Bunun için ne dezenfektana ihtiyaç var, ne deterjana ihtiyaç var. İşte bunlar vücudumuza girdiği zaman ki işte banyo bu yüzden çok tehlikeli. Çünkü titiz anneler her gün çamaşır suyuyla fırçalanıyorlar tuvaletler. Bir de hastalarım bana diyor ki ben diyor çok haklısınız hocam. Ben her tuvaleti temizledikten sonra tıkanıyorum. İşte buyurunuz efendim. İşte buyurunuz efendim. Bir de havalandırma olmadığı için banyolarımızda o tıkanmayı yapan zehirler havada kalıyor, evlere de yayılıyor. O halde temizlik için lütfen tuvaletlerde hakikaten çamaşır suyu kullanmayalım. O ilanlara, o şeylere inanmayın. Onlar hepsi bizi zehirlemek için, beynimizi dumura uğratmak için programlanmışlar efendim. Esir olmayalım. Bu ilanlara esir olmayalım. İyi günler diliyorum efendim.